Iawn, mae yn hanner awr wedi 3. Croeso mowr i chi gyd i barti dathlu hanner can lwyddiant Cadwyn. Mae'n braf iawn gweld cynifer o'ch chi ma gweud y gwir, achos mae'r tywydd yn eitha erchyll, a mae'n hyfryd gweld wynebau cynweithwyr Cadwyn yma, a bobl sydd wedi bod yn gweithio mewn siopau gyda ni hefyd. Croeso mawr i chi gyd, a croeso hefyd i nifer o gwsmeriad fi'n gweld chi yn y gynulleidfa, gwsmeriad sydd wedi bod yn ffyddlon iawn i Cadwyn ar hyd y blynydde. Wel, 1974, oedd y Steddfod yn Gyfyrddin. Un bach o'n i, sa'n cofio bod na o gwbl. Ond, meddyliwch sa'ch chi'n blentyn bach nawr mewn berson ifanc yn 1974. Oedd dim donuts ar y maes, dim teganau tina, dim crysau tŷ, siol dim ôl, cowboys na celtes, dim anrhegion chwaethus o adra a bodlwn, a dim maes bi na gigs cymdeithas, a dim bar ar y maes. Oedd hi'n eitha diflas. Pan? 1974, a dyma Cadwyn yn glanio. Ac os mae'ch enw chi oedd Swyn, neu os mae'ch enw chi oedd Morfydd, neu os mae'ch enw chi oedd Dyflan, wel, dyna lle i fynd, a dyna ble oedd plant bach a pobl ifanc Cymru yn gwario'u harian i gyd. Wel, heddi, fi eisiau croesawu Angharad Thomas, ni'n freintiedig iawn, mae Angharad yn gynweithiwr Cadwyn hefyd, ydy. Ond mae hefyd wedi sgwennu lot fawr o lyfrau difyr yn ei amser sbach. So, mae Angharad fan hyn yn mynd i holi Ffred, a dwi'n meddwl ddim eisiau dod lan. Mae'n aros i dyrwyd o'r dod nawr ni. Mae eisiau cyfarth. Reit, oce. Cael ei chyrchu fyny'r llwyfan. Mae croeso beidio, os chi eisiau dod lan unrhyw bryd. Felly, os na i drosglwyddo'r ymwennau nawr i Angharad, a gen i rhyw sesiwn bach o gwestiynau ac atebion, a wedi mod gyda ni rhyw fideos, gêm y parti a chacennau i pawb ar y diwedd hefyd. Diolch yn fawr ag arall. Diolch yn fawr chi. Mae'n llawer yn dweud bod y Steddfod yma'n hanesyddol am bod pwll nofio ar y maes, y tro cyntaf yn ei hanes. Dwi'n meddwl bod hi'n hanesyddol achos mae'n llun o Ffred Ffransis yn y rhaglen. Dwi'n gwybod faint o hwnna chi sy'n dibynnu. A dyma tro cyntaf i gael llun yn y rhaglen? Siŵr o fo. Ond bob amser bod ar lwyfan. Dim yn gweithio, beth. Ie, dyna tro, di cael y draw y stwff fel yna. Es i mewn i cyfiliwn tro yma, efo yn tro cyntaf hwnna, hanesyddol. Dwi'n gweld be oedd na, ni'n gweld medlys hanner can mlynedd, beth sy'n digwydd yna? Beth sy'n cyfiliwn pryd ni'n cael y ddegau? So, mae hwnna'n drong i ddechrau. O beth protest oedd? Nes i fi tro cyntaf i fod yn y cyfiliwn. Ac o nawr, pan bod ni'n cynweithio'r byd adrodd sac yn ei. A mae gyda gwestiwn difrifol fan hyn. Be oedd y syniad tu ôl i sefydlu Cadwyn? Mae'n mynd nôl bell, rwan. Dyna fod gen i ofyn i ddathlu hanes am lwyd. Hei, faint amser sy'n gyda? Chi'n cofio nôl yn yr diwedd y 60au, 70au, o'n i'n meddwl, pan i'n gadael coleg, bydd rhaid i gael job. A o'n i'n gweld yn unan fel llyfrgellydd. Dwi'n gwybod os dwi'n arall yn gweld fi fel llyfrgellydd. O'n i'n gweld yn unan fel llyfrgellydd. Ges i job yn llyfrgell coleg yn Aberystwyth, dan y fforddiant, ar brawf. A ar ôl y 2 fis, oedd na llyfrgellydd gael fi mewn a dweud, ie, wel, mae'n un broblem. Bob tro mae'n y protest ymlaen, ti'n cael ei allan o gwaith yn mynd i'r protest. Mae'n rhaid i benderfynu beth sy'n bwysica, gwaith neu protestio. O'n i'n meddwl, cwestiwn gwirion, ie? Yn protestio, wrth gwrs. Ni'n mynd i greu Cymru Newydd trwy gwaith, felly nath ddim gweithio allan. Nath ddim rhoi sac i fi, ond es i garchar, a pan ddoes i allan, o'n i'n dod i casgliad dim llyfrgellydd ydw i. Felly, beth rhaid i ni wneud oedd sefydlu busnes oedd yn rhoi
amser rhydd, ni drefnu'n amser yn y bôn bod neb yn gallu rhoi sac i ni. Trefnu neud yn gwaith yn amser yn unen, a hanner gweithio allan. Hynny yw, os ti eisiau bod mewn protest neu cael y bwyntio rhywbeth pnawn mercher nesaf gallai wneud o. Ond ar y llaw arall, oedd yn ddiwethaf yn torri y gwaith bydd y job arferol wedi bod, felly oedd yn gyfyngu a be ni'n gallu wneud, ond na ni, chi'n ennill llai, colli llai, ac o ran natur y gwaith... Hwna'n yr ail gwestiwn. Yr ail gwestiwn, na fi, ia. Dyna chi sy'n mynd ymlaen, fan hyn. O ran natur y gwaith, oedd ni eisiau sefydlu rhywbeth o ryw fath o wers yn ddo, achos Mae'r holl gysyniad o gael job, unrhyw rai fan hyn sydd yn edrych ymlaen a dal i styried be maen nhw'n mynd i wneud rhan gwaith, neu symud gyrfaoedd fel mae pobl yn wneud ydy hyn. Mae'r holl gysyniad o 9-5 neu bod chi'n sownd wedyn o'r sgyfrifiadau neu beth bynnag trwy dydd, a bod pobl yn deheu am nos Wener i gael dianc o waith. Mae rhywbeth yn bod fanno, dyna di ceithweision cyflog ynde. Mewn system afiach lle mae pobl yn cyflogi pobl eraill, yn prynu'ch amser chi. Mae'n nhw'n system afiach. Felly, ddar ni benderfynu, be ni'n neud fydde ceisio sefydlu cymdeithas cydweithredol, oedd un person arall yn y gwaith, wnaeth ni cydweithio weithiau. Felly dyna oedd cymdeithas cydweithredol i hyrwyddo crefftau Cymru. Achos oedd yna lawer o bobl ar y pryd yn sefydlu rhyw waith, oedd rhoi gwaith yn nhw eu hunain, ond ar ôl cynnyrchu nhw, oedd yn anodd nhw gwerthu nhw. Trwy sefydlu rhyw gyfundrefn gwerthu, oedd ni'n gallu bod o wasanaeth i tipyn gylew o bobl. Mae Sri Cari'n dod o'r ardal yma, mae tipyn o'r dillad Pêl-droed Cymru yn cael ei argraffu, ryw chydig i'r cyfeiriad arall, mae Llechi'n dod y Penrhyn Deidradd. Mae rhyw gyfraniad bach i sicrhau bod pobl yn gallu aros neu gymerydd yn cael gwaith yng Nghymru. Ac erbyn yr 80au, trydydd cwestiwn, wnaeth ni ychwanegu masnach 10 at hynny. A rheswm am hynny oedd achos bod ni wedi bod yn llosgi enwau anwyd y pren, rhyw gwpan o wir, pethau fel yna, ac oedd pobl yn gallu cael enwau yn Gymraeg yn y Steddfod. Mynd i'r Steddfod ac pobl oedd wedi methu cael enwau Cymraeg o'n nhw'n gallu cael o diwedd, ond o'n ni'n gallu llosgi ar leder, oedd ddim lledr yng Nghymru, buon ni yn Morocco ar wyliau, a gweld bod yna lot o leder yna, a penderfynu mynd ymlaen i ymweld â teuluoedd o grefftwyr, mentre cymunedol, magu perthynas gyda nhw, gwir ysgrifennu masnach 10 yw'r ymadrodd Ffrangeg, commerce équitable, sef masnach gydradd felly, lle mae parch ar y ddwy ochr, adnabyddiaeth ar y ddwy ochr felly. A cael yn wyddesiad mewn llosgi enwau rheini hefyd, cyfenwau sy'n nhw i siopa ac yn y blaen. Dwi wedi symud ymlaen o'r cwestiwn gyntaf. Ti wedi ateb cwestiwn 4. Mae caps yn dod yn nes, gyda chweddi. Os o ffilm cyn i ofyn yn cwestiwn arall. A dwi'n meindio bach nawr i dorri ar y Allwn ni gael clapi angharad am y cwestiynau i gyd? Helo, Ffred. Meilir Sioned Heiaeth a phawb yn Cadwyn. Pan bydd hapus i Cadwyn yn hanner cant. Mae'n siŵr fod rhyw 10 mlynedd ar hugain a mwy ers pan o'n i yn gweithio i Cadwyn ac yn joio mas draw yn mynd â deithiau hir yn y fan wen gyda Ffred yn trafod pob math o bethau, wel beth sydd o fod yn yr iaith ac yn mynd i Glastonbury, yn mynd i Bwtl neu Bullring, i Gasnewydd, i'r Steddfod hefyd wrth gwrs.
ac wedi cael cymaint o brofiadau, dal i gofio, dal i drafod yr hen hanesion yna yn aml iawn, a jyst eisiau dymuno'n da i'r dyfodol i Cadwyn. Penblwydd hapus Cadwyn yn 50 oed, wwhoo! Fi'n cofio yn ifanc byddai'n chwar fach i seici yn mynd ar goll yn yr Steddfod, byddai pawb yn chwilio amdani, a ble byddai yn siop Cadwyn yn prynu rhai o'r hyn. Bye-bye, symud o beth, wwhoo! Hefyd? Hefyd? Llongyfarchiadau chi gyd yng nghwmni Cadwyn a'r dosbiad hanner canrif llewyrchus iawn. Diolch o galon am eich gwasanaeth gwerthfawr i Gymru. O'n i wastad yn falch o gael sgwrs am hynta helys clwb pêl-droed, ffil a Gymru hefo chdi Ffred. Fe grem ond deud ymlaen sy'n at y hanner canrif nesaf. Cofio'n gorau gan bawb yma yn Elfair. Llongyfarchiadau i Cadwyn ar gyrraedd hanner cant, bron a bod mor hen a fi. Llongyfarchiadau o ddiwg sylwi mwy. Bonjour à toute l'équipe de l'entreprise Cadwyn. Bon anniversaire à Camille pour ses 50 ans. Merci pour le soutien à l'artisanat de Burkina Faso. Et merci pour la collaboration depuis 30 ans avec Burkina Faso. Thank you very much. Thank you very much. Merci. Penrwy hapus Cadwyn yn hanner cant oed. Joio Cadwyn. Un o hoff bethau fi i wneud pan o'n i'n cyrraedd Steddfod pan ni fach, oedd cael cystadleuau gyda fy chwaer ngharad i weld pwy oedd yn gallu ffindo rhywbeth gyda enw nhw arno fe gyntaf. Oedd hi fel arfer yn ennill, achos enw really common gyda hi, ond oedd Cadwyn yn gwneud yn really hapus achos dyna un o'r unig lefydd o'n i'n gallu ffindo rhywbeth gyda enw fi arno fe. So diolch. Glywed anniversary. Glywed anniversary. Glywed anniversary Canrif. Glywed anniversary Canrif. Glywed anniversary. Glywed anniversary. Glywed anniversary Canrif. Gofio'n arbennig iawn yn gweithio i gwmni Cadwyn. Un tro pan o'n i draw fel staff yn aros yn y tŷ yma yn Galway yn Iwerddon, fi'n cofio clywed eich llais o'r gegin y bore hwnnw yn gweiddi, mae brecwas yn barod. Dyma ni gyd yn mynd mewn i'r gegin ac ar y fwydlen oedd na domatos ffein a'r dost. A wedyn pwy allan hofio yr holl oriau yn y fan wen a chithau wrth y lliw tu ôl yr olwyn. Gair i ddisgrifio y gyrru? Bonkers. A chi'n cofio, doedd yr indicator ddim yn gweithio ryw adeg, ond dim ots, mi ffoener. Sticio'ch braich mas trwy'r ffenest oedd yr ateb. I ddynodi bod chi am droi. Ie, wir. Am Meinir oedd hi wastad yn hyfryd cael yr alwad ffôn yn ar ddiwedd y dydd, ar ddiwedd y shifft, yn eich ffordd hollol gartrefol, llais doeth a swynol. Y cwestiwn oedd, faint o arian wnaethoch chi heddiw? Well, cash is king. O pob dymuniad dau.
Ma' hwnna'n golygu lot i ti, dydi? Oedd i fod yn sôn am yr indicator sy'n gweithio a rhoi y fraich allan. Dwi'n cofio hynny, ond buon yn pryder i fi fwy pan o'n i yn yr set wrth ymyl y gorwr, a Ffred yn yrwr, ond oedd yn cysgu. Ac o'n i'n teimlo'n ansicr iawn, ac oedd Ffred yn deffro, ac oedd yn dweud bob tro mae hynna'n digwydd i fi, dwi'n rhaid ymhen allan trwy pennas, ac yna dwi'n deffro. Ond oedd yn brofiad... Mae lot i sôn yn fanna wan am y profiad o cael sgwrsi ti ar efo ti yn y fan wen. Be sy'n dy gynnal di? Ti'n helpu lot ohono ni, lle? Ond dwi bod hen, dwi'n cofio ti pan o'n i'n dod lawr yn dolwerdd, oedd mwg baco dros bob man, Elvis ar y recordio, ar y chwaraeo recordia, y casod. Be sy'n dy gadw di fynd? Sy'n gadw fi fynd? Wel... Pen ti ddim yn gysgu wrth. Cwsgu. Rwy'n gofyn beth yw hobbies i cysgu yn gwirionedd. Yw hobbies. Na, yr un sy'n cadw rwy'n i fynd yw gweld bod popeth yn un felly. Bod eich gwaith, eich gwleidyddiaeth, eich ffydd, bod ei gyd yn tynnu'r un gyfeiriad yn rhan o un cyfanrwydd felly. Ac yn y bôn, y bobl, a dyna, os oes gen i unrhyw cyngor i'r cenedlaeth nesaf sydd yn gyrru Cadwyn ymlaen yn nhw, ac bod ni byth lle dyn ni rwan heblaw am Sioned yn sicr gwaith yn Sioned i'n wneud. Hes bach y soldiwr wedi cymryd ni lefel newydd. Hwna pwysig chwech. Ar y we, diolch yma heddiw ac mae'n tridar cebion ar-lein ac mae siriol a rhys o gymors mawr nawr. Cyngor fi iddyn nhw ydy bod gwerthiant a cysylltiadau ar-lein yn agor meysydd newydd, meysydd pwysig newydd. Mae'n golygu bod cwmni bychan yn y Gymru wledig yn gallu gwerthu byd eang. Ac mae'n rhoi posibiliadau newydd o ran y sefydlu gwaith a datblygu bywyd cymunedol yn y Gymru wledig. Ond dim cweit yr un peth. Mae angen y bobl. A ni'n gweld y bobl, chi wedi gweld y bobl ar y sgrinau. Chi wedi gweld crefftwyr dan anfantais gorfforol am Burkina Faso i'n wledydd tlotau'r byd, lle mae parched yn nhw. Mae'n gallu dysgu lot i ni o ran agweddau tanabledd. Mae parched yn nhw am y gwaith maen nhw'n wneud. Chi wedi gweld teulu o Morocco, y lle masach deg yw bod yn dysgwrs bod problem yn codi. Yn diwedd y 90au, fi yn ni'n gwerthu y pouches bach gyda genwad yn nhw i wertho Butlins dros y lle i gyd. Bydd ni'n gwerthu 100,000 y flwyddyn. Ac un blwyddyn, wnaeth nhw danfon archeb o 100,000 at hynny, heb gadael iddyn nhw sychu'n iawn, neu lledr sychu'n iawn. Oedd yn golygu bod y metal yn y buckles yn rhyngweithio gyda lledr, a maen nhw gyd yn dechrau rhybu. Be chi'n neud mewn sefyllfa fel yna? O seiliedig ar gyfeillgarwch sy'n sail i fasnach deg, be sy'n neud oes gwahodd nhw draw. Deith nhw draw at ni am 3 mis yn haf, 2000 dod i Steddfod yn Llanelli, ac yn ystod y dydd gweld tipyn o Gymru, unig tro erioed yn nhw wedi bod yn Ewrop, a gyda'r hwyr newid 25,000 o buckles. Na math o beth chi'n gallu gwneud. Pobl yn y stondinau yn gweld wyneb rhai plant yn disgleirio bod John rhywbeth 99 ceiniog yn dyddiau, ond i henw nhw ar rhywbeth, bod nhw'n gallu fforddio cael rhyw anrhegion i fynd adref, mam a dad ac yn y blaen. Bod yng nghanol pobl, bod a sylweddoli bod rhyw werth, bod yna rhyw gymdeithas. Mi oedd y gwaith yna, bod ni'n deud wrth bobl fel Ifon Tywydd, a Heledd a Gwenllian Greg,
os nhw eisiau job cash, mae bob amser eisiau nhw ddod nôl I Cadwyn. Ond oedd Cadwyn yn gwaith anodd, dim yn hawdd iawn I weithio trwy dydd, wedyn pacio I fyny a dreifio dros nos, y gynolfan newydd ac yn y blaen. Ond yr hyn oedd rwy'n bob amser yn ceisio gwneud, dwi'n sicrhau bod chi byth yn gofyn I neb arall wneud yr hyn oeddech chi ddim yn wneud eich hunain felly, ac adeiladu ymdeimlad y gymdeithas ymhlith bobl oedd yn gweithio bod nhw'n rhan o'r beth, bod yn rhyw system bach yn dim lot fawr elw, fel elw enfawr mae Sean y Dehed yn wneud y dyddiau hyn, yn dyddiau golwg a peth eraill, ond o tipyn o'n fo'n cael ei rhannu mewn bonus rhwng pobl oedd yn gweithio, felly bod yn rhan o gymdeithas y bobl oedd yn cadw pobl I fynd. Mae cwestiwn wyth yn haws. Oedden ni sôn am work-life balance, dwi'n siŵr am hynna, neu cynllun bita'n iach. Dim ar siop chips gorau yng Nghymru nhw'n lle. Mae nhw ar ei lawr, mae'n beth o'n nadwr. Erbyn hyn, dim ond 6 siop chips sydd ar ôl yn rhyw. Oedd arfer bod dros 20. Mae'n anodd. Yn yr ardaloedd yma, mae rhai gorau. Os ewch chi I Trasiwn, dim Trasiwn yn Powys, ond Trasiwn Maester o Pontypridd, mae siop chips yna, mae'n cael mwy sy'n nos, mae hwnna'n briliant. Mae un Abercynon yn eitha da hefyd, a ffindi, ddim yn arfer, mae'n drwy Nelson, mae Nelson yn dda hefyd. Na, well me beidio sôn am y rai ysgoi yn dweud, yn un gath. Un o'r pethau dwi'n syniad, sut wyt ti'n dod, ti a Meilir yn dod dros drafferthion. Dwi'n cofio cyrraedd Birmingham, a o gynnau ddim sat naf ar y pryd, ond oedd Ffred wedi reid y cyfeiriad I mi, ac oedd I tua 3 o bora, a mae fi yn cyrraedd yn llety yn Birmingham, ond oedd eisiau codi 5. So o'n i'n gofyn, sut da ni'n cysgu o bonws ydi cwsg yn Cadwyn. A rhywbeth adeg arall, pan oedden ni'n dal yr awyren I Portugal, ac ti'n troi rownd a dweud, o, mae Meinir wedi gadael I passport yn dolwedd. Felly, mae'n gwybod yn union lle mae, ond dos di am orfyd ar yr awyren, a cyrwch I Portugal efo'r plant, a gofynwch am taxi yn. Bydda ni'n cyrraedd yn y fory, fydd pob peth yn iawn. Mae gen ti... Ond pe ddysyn ni Cyfle ar fan yn cael ei dwyn, oedd hwnna'n dipyn bach mwy o benbleth oedd. A o'n i wedi bod mewn swyddfeydd heddlu efo Ffred, ond oedd bod yn Cyfle efo fan ar goll ar stop wedi dwyn. A fyntyn gofyn, beth I enw'ch cwmni chi, lle mae'ch pencadlys chi, ac oedd os I llafu llan fi hangel ar ars. Ac oedd o'n dweud, where's your HQ in London, ac yn syni bod gan Cadwyn ryn HQ. Ond pethau bach o ffein I ti, de? Ie, mi oedd y broblemau. Fel arfer, y broblemau wrth deithio I wahanol wledydd I chwilio nwyddau, mynd mewn I Gogledd Africa trwy Sbaen, dyna beth ni'n neud yn syri ar y pryd. Gyd yn digwydd tro cyntaf o'ch chi'n rhywle. Ges I mygio gen rhywun ar beic moder, ar moped mor wael, bron mi ddalo I fyny, wedyn yn gweud, yn Wagadugu neu Quadogadoo, yn ei iaith nhw, tro cyntaf ni yna. Dyna tro cyntaf ni wedi bod yn Cyfle. O problemau'n codi tro cyntaf pan oeddech chi'n yn nabod ardal. Unwaith bod chi'n mynd yn ôl i'r un math o ledydd, lle mae teulu na'n byw yn Marrakesh, mae'n digon syml pan mae pobl yn dod at chi haslo, chi jyst yn deud nhw a silyd chafau sy'n eisiau twchus. Mae gennau waith yma jyst chwilio am y tourist, digon arian gyda nhw. Felly mae'n ffyrdd rownd I waith bod chi'n nabod rhywle, a mae'n dod mewn I adnabyddiaeth bod o llefydd neu o bobl felly. Ond mae pobl yma'n dehu am cacs, dwi'n siŵr. A sut mae'r cynllun ymddeol yn mynd? Wel, p'un dwi wedi ymddeol 5 gwaith yn barod. Mae'n dod yn well bob tro. O ie, bydd yn diol yn ni.
siŵr o fod, yn 1983 oedd Steddfod oedd Cadwyn yn gwneud bach o dyna. Ac wnaeth ni un bysodyn angharad nas cynllunio fo, siŵr o fod, gweitha pob addewid, mae yma o hyd. Sy'n y dafod diwan. Beth yn upsetio fo oedd bod holl weithwyr stondyn Cadwyn, stondyn sain yn gwisgo fo. Dwi'n credu bod gynnu ni rwy'n i ganu, wel ddim David Iwan. Oes rwy'n arall dwi'n credu bod yna gan oes? Dim fi. Os yna rhywun sy'n yn y gynulleidfa sy'n barod i ganu. Y pobl Wendell Meter wedi ddechrau ganu'n barod. Ti eisiau ganu nawr neu ar y diwedd? Awen. Na. Mae'n trosio gyda ni. Ti eisiau cynnesu'r llais gyntaf chi? Da chi'n cicio i o'i. Jyst bod ni'n clywed llais o'r wan i Ffred. Reit, jyst un stori am Cadwyn, iawn? O'n i'n caeredu efo person sy'n uchel i fyny, sy'n barchus rhan o sefydliad, a dwi'n mynd i enwi fo. Mae'n embarrassing iddo fo. O'n i allan ar y cwrw un noson, yn cael gormod i yfed, a o'n i'n aros mewn stafell. A'r person yma codi i'w 10 o'ch bore, a ni'n meddwl, lle ti'n mynd? Oedd dwi'n mynd i'r wardrobe, a ddys i'n tŷ bach yn lle. So, oedd i'n neud y stwff i'r wardrobe. Number 2, sorry iawn. So, number 1, hyd yn number 1. So, dwi'n mynd i am i'r bwyd. Ond, mae heddiw yn ben blwydd Cadwyn. A mae'n draddodiad fel y bobl na'n Burkina Faso i ganu penblwydd hapus. So pawb i flwyddio canu yr ail bennill. Dwi'n mynd i ganu yn gyntaf. I Ffred a Meinir a holl weithwyr Cadwyn. Ffred, dweud un peth, bod Sioned yn gefn mawr ac yn cymryd y llawennau hollol a bod hi'n wych. Ond tu ôl i bob wraig, mae yna ddyn. A fi ydy'r dyn yna. So, anyway. Penblwydd hapus i ti, penblwydd hapus i chi, penblwydd hapus i Cadwyn, penblwydd hapus i chi. Reit, barod? Y pip? So, Hugh, please, a Galed ar y llwyfan i roi bumps i Ffred. So, diolch yn fawr, Ffred. Ffred yn gefnogwr o ril, ond y tîm gorau a'r glannau Gogledd Cymru ydy Bai Colwyn. Hugh, oes gen ti cyngor busnes i Ffred? Oes gen ti cyngor busnes i Ffred a Meinir? Just cariwch ymlaen. Cariwch ymlaen. Oedd o'n fraint cael gweithio i Ffred, a oedd cael fraint o gweithio efo bobl sy'n gweithio i Ffred. Oedd o'n hwyl. Oedd o'n hwyl fawr iawn. So, diolch yn fawr, Ffred! A hefyd, diolch fawr iawn i Angharad. Oes gen ti ateb i gwestiwn dwi ddim wedi ofyn? Oes gen ti ateb i gwestiwn dwi ddim wedi ofyn? Oes yna rhywbeth wyt ti isio ddeud? Dwi'n isio... Montevideo. Montevideo. Diolch yn fawr iawn, Fred. A Meinir. Diolch yn fawr yn Harad a Ffred. Am mhob parti, mae rhaid cael gêm parti, yn oes e? Felly, ni'n mynd i gael gêm bach o pasio'r parsel. Wyt ti'n barod gyda'r music, syrio, a rhys? A bydd yna luniau hefyd ar y sgrin i chi. Felly, dechreuwn ni.
Mae 1,800 o flynyddoedd a'n amser i i'r côr. Ond mae Magnus Maximus o Gymru ar flwyddyn 303 am gadael gennym gyfan a heddiw dylem i yma. cyrraedd y brif wobr. Na. Dofnen oren da. Banner mawr. Yma o hyd, Ie. Da ni? Diolch yn fawr. Oedden ni wedi gorffen y lluniau, Sylwia? Na, ond newn ni barhau gyda lluniau. Iawn. Wel, diolch yn fawr. Fi'n gweld mwy o genweithwyr Cadwyn wedi cyrraedd fan hyn yn y cefen hefyd. Croeso i chi. Chi wedi cosbi'r holiad ateb gwych rhwng Angharad a Ffred yn anffodus. Ond mae dal cacennau bach ar ôl, so byddwch chi'n iawn. A gan bod ni fod i sôn am y Steddfod, so chi sôn am lot fawr am y Steddfod, ond na i just gweud... A good thing y Steddfod. Be? A good thing y Steddfod. Ydy. A rhaid... Ie, mae'n nion chi'n fawr i cadw. Dechreuais i weithio ar stondin yn Steddfod Llambed 1984, a fi wedi bod yn mynd i bob Steddfod ers ni am yr wsnos. Felly hiw amdani, 40 blwyddyn i wneud, Sioned. Penblwydd abys, 40 blwyddyn, Sioned. Nôl i fyny. Na gyd o'n i eisiau gweud oedd,
bod yn hyfryd cael mynd i'r Steddfod am wythnos a chi'n cwrdd â'r ffrindiau, i'ch chi'n ffrindiau gyda nhw am oes. Felly bod mynd i'r Steddfod am yr wythnos trwy gyfrwng Cadwyn i ddechrau wedi bod yn fenithiol iawn i fi. Fi'n gweld nifer o gynweithwyr yma, os oes unrhyw un sy'n eisiau dod ran a rhannu stori fach ddifyr, fi'n gwybod mae lot fawr ohonoch chi a lot o straeon. Os oes unrhyw un eisiau dod lan a rhannu stori, mae croeso i chi wneud nawr. Wneud o, achos mae hwn yn gyffredin. Ni. Branwen wedi gweld bod y glaw wedi stopio. Os rhywun yn stori fach nhw, hanesion bach difyr neu. O ie, ti'n mynd i hwnna. Pawb wedi cael cacen? Gallwn ni cael un clap mawr i'r person sydd wedi cynnal Cadwyn trwy'r 50 mlynedd tra dwi wedi bod i ffwrdd yn mynd rownd siope a gwahanol bethau felly, wedi bod adre, wedi magu llawer iawn o weithwyr Cadwyn. Os ni gael clap i meini? Un bach twelw meini. Iawn, wel, mae glaw wedi stopio. Ni'n gwybod na pan o'ch chi'n dod. Ti'n meddwl, ble bydd y lle i eistedd lawr, dwi'n siŵr o fod yn wag. O, down ni bach i Cadwyn yna. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod. Peidiwch rhestro yma, mae cyfle i bawb ar y diwedd i siarad gyda'i gilydd a cael gair gyda Ffred, gair gyda Mynd hefyd. Diolch yn fawr iawn i chi.